Телеуынынады информацион службӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уе зӕр хорз, студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ исыны фадат Ӕрыдоны фӕзынд МРТ-йы нырыккон аппарат. Ныр цӕрджыты нал хъӕудзӕн Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Беслӕны сарӕзтой 505 бынатӕн скъола, ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ацы цаумӕ район рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ хӕстӕг скъолаты ахуыр кӕнынц цалдӕр радӕй. Цымыдисаг равдыст «Арт Владикавказ» байгом кодта нывгӕнджыты цӕдисы. Ацы азӕй сарӕзтой ӕртыккӕгӕм хатт, сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой республикӕйы хуыздӕр нывгӕнджытӕ. Аивадуарзджытӕн сӕ сӕ бон у балхӕнын дӕр. Дыккӕгӕм августы Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕ ракодта Сергей Меняйло. «Никто, кроме нас» девиз у алкӕмӕн дӕр зонгӕ. Уый у уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонты царды фӕтк. Кӕддӕриддӕр у хъӕбатырдзинады, ӕхсардзинады ӕмӕ лӕгдзинады дӕнцӕг. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты уӕлдӕр хайад фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Йӕ зӕрдӕ сын загъта профессионалон бӕрзӕндтӕ, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ бинонты амонд. Хицӕнӕй ма сӕргълӕууӕг бузныг загъта ветерантӕн. Уыдон стыр ӕвӕрӕн бахастой фӕсивӕды хъомыладмӕ. 4000 метрӕй фылдӕр хӕтӕлтӕ Цӕгат Ирыстоны специалисттӕ сӕвӕрдтой Запорожьейы областы Черниговка поселочы. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Дондзӕуӕн системӕ дзы бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой уалдзӕджы, ныртӕккӕ йӕ техникон цӕттӕдзинад у 50%. Аразджытӕ ма сӕвӕрдтой 25 донуаты, уыцы иу рӕстӕгмӕ куыстытӕ цӕуынц скъола ӕмӕ рӕвдауӕндоны дӕр. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, федералон хъӕппӕрисы руаджы ныртӕккӕ зын уавӕры цы адӕм сты, уыдонӕн фадат ис баххуыс кӕнынӕн. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта горӕтгӕрон район Ногиры, федта социалон нысаниуӕгимӕ объектты арӕзтад. Регионы разамонӕг фембӕлд подрядон организациты минӕвӕрттимӕ. Ӕрныхас кодта сӕвзӕргӕ фарстатыл. Сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ахсджиаг у объекттӕ нысангонд афоныл раттын ӕмӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсын. Сергей Меняйло культурӕйы хӕдзары бӕстыхӕйттӕ феныны фӕстӕ фӕбӕрӕг кодта куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Культурӕйы министрадӕн бабар кодта объект ӕппӕтхъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын, уыимӕ культурон центры уникалон чиныгдон скусын кӕнын. Цӕгат Ирыстоны фӕсаууонмӕ базарады авналӕнтӕ фӕкъаддӕр кӕныны фарстатыл ӕмбырд ацыд хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй. Архайдтой дзы дзуапдӕттӕг министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ, районты администрациты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ базарады минӕвӕрттӕ. Премьер куыд загъта, афтӕмӕй продукцийы парахат ӕмӕ бизнесы архайдӕн республикӕйы дзуапдӕттӕг фӕзуӕтты хъӕуы фӕсаууон хуызӕй ракӕнын. Фыццаджыдӕр ныхас цӕуы ӕнӕрмӕджы ӕхцайы фидыныл, афтӕмӕй хъалонты органтӕн процедурӕ ӕмбӕрстгонд уыдзӕн. Ахсджиаг у экономикӕйы къабазы ӕргомад. Уымӕй бӕрӕг уыдзысты республикӕйы бюджеты хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ. Вопросы сокращения теневого сектора на территории нашей республики не только на розничных рынках, но я хотел бы внимание обратить, ну и на всех, наверное, других площадках, где сегодня реализуется продукция, где сегодня работает бизнес, ну и также хочу обратить внимание, где сегодня активно развивается туристическая отрасль. Легализация всего сектора необходима. Это и бюджет, это формирование всех наших расходов, которые сегодня необходимы. Стыр ныхас домы Артемий Лебедевы паддзахадон хӕрзиуджытӕ фӕстӕмӕ байсын. Домӕнтимӕ сӕрмагонд гӕххӕтт Стыр Ныхас арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Игорь Краснов ӕмӕ Слестгӕнӕн комитеты сӕрдар Александр Бастрыкины номыл. Домынц, цӕмӕй Беслӕны трагедийы хъыгдӕрд баййафджыты тыххӕй цы ныхӕстӕ загъта, уыдоны тыххӕй ирон адӕмӕй хатыр ракура. Цӕгат Ирыстоны медицинон организациты дарддӕр ифтонг кӕнынц ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ныр афӕдзы рдӕг Ӕрыдоны кусы МРТ-аппарат. Республикӕйы нымад у хуыздӕртӕй иуыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ йе руаджы скодтой сӕдӕгай иртӕстытӕ. Специалисттӕ сӕ ноггӕнӕны тыххӕй радзырдтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Мы сразу видим, если есть какие-то помехи, мы сразу переснимаем снова, чтобы качество снимка было лучше. Хӕрзхъӕддзинад аразгӕ у пациентӕй. Лаборанты амынддзинӕдтӕ раст куы сӕххӕст кӕна, уӕд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсдзысты фыццаг хаттӕй. Нӕлгоймагӕн иртасынц йӕ сӕрымагъз. Сахаты рдӕг хъӕуы ӕнӕзмӕлгӕйӕ хуыссын. Ӕрыдоны рынчындоны томограф нырма ног у, хӕрзӕрӕджы йӕ сывӕрдтой. Цӕгат Ирыстоны хуыздӕртӕй иуыл нымад у немыцаг фирмӕйы уагъд, дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Уымӕ гӕсгӕ снимокты хӕрзхъӕддзинад дӕр бӕрзонд у. Здесь представлены снимки шейного отдела позвоночника, которые были сделаны не у нас. То есть, если посмотреть на картинку, вот можно увидеть тут шум от изображения, то есть такие мелкие, мелкую зернистость. И это же исследование, только сделанное у нас. То есть более четкое, не размазанное. Уымӕ гӕсгӕ хӕцъӕфтӕ, сосудтӕ, нервыты кӕрӕттӕ иттӕг хорз зынынц. Ахӕм аппараты аргъ 80 000 сомӕй фылдӕр у. Томограф ам сӕвӕрдтой февралы нацпроект «Здравоохранение»-мӕ гӕсгӕ. Раздӕр-иу пациентты ӕрвитын хъуыд Дзӕуджыхъӕуы клиникӕтӕм. Ныр ам бынаты лӕггад кӕнынц Ӕрыдоны, Алагиры, Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Кировы районты цӕрджытӕн. То есть диагностика заболеваний, она стала лучше, то есть мы на ранних стадиях можем уже выявить различные заболевания, это онкологические заболевания в частности. Иртӕстыты хатдзӕгтӕм дардӕй цӕуын нӕ бахъӕудзӕн. Снимок ӕд фиппаинӕгтимӕ дохтыр бахӕсдзӕн иумӕйаг информацион системӕмӕ. Уымӕй уайтагъд фендзӕн бынӕттон специалист. Иртӕстыты хатдзӕгтӕ скӕнынмӕ ӕппӕты фылдӕр бахъӕуы 2 боны. Дзугаты Лаурӕ йӕ куысты сӕрӕн у, бӕрӕггӕнӕнтӕ раздӕр сцӕттӕ кӕны. Арӕхдӕр рынчын йӕ уавӕры тыххӕй информаци базоны цалдӕр сахаты фӕстӕ. Афӕдзы ӕрдӕгмӕ ацы кабинеты ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ скодтой 500 хаттӕй фылдӕр. Ӕрвылбон специалисттӕ райсынц 10 адӕймаджы онг. Лӕггӕдтӕ сты лӕвар, кӕнынц сӕ ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады полисмӕ гӕсгӕ. Уазиты Залина, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуырад, сфӕлдыстад ӕмӕ физикон гӕнӕнты райрӕзтӕн нырыккон бынат. Беслӕны Менделеевы номыл уынджы сарӕзтой ног скъола. Ацы микрорайоны уыд ӕрмӕст иу ахуыргӕнӕндон. Бынат дзы кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ дзы сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой цалдӕр фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ. Ныр фарста аиуварсгонд ӕрцӕудзӕн. 550 бынаты скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн фыццӕгӕм сентябры. Завезено все необходимое оборудование. Это еще все мы будем распаковывать, устанавливать. Тагъд рӕстӕджы парахат ӕмӕ алцӕмӕй ӕххӕстдӕр ма дзы фӕсивӕды ахуыр кӕндзысты хъӕдӕрмӕгимӕ куысты сусӕгдзинӕдтыл. Ам та архайдзысты згъӕримӕ. Уӕвгӕ технологийы урокты цымыдисаг уыдзӕн чызджытӕн дӕр. Уыдонӕн бацӕттӕ кодтой хӕринаг кӕныны ӕмӕ хуыйыны кабинеттӕ. Ӕз ме фсымӕримӕ цӕудзыстӕм ацы скъоламӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Цы дзы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр? Иуылдӕр. Тынг рӕсугъд кабинеттӕ дзы и. Кабинеттӕ ифтонг кӕнынц ӕппӕт нырыккон гӕрзтӕй. Ӕрвылбон исӕм цавӕрдӕр ног, нырыккон ӕрмӕджытӕ, зӕгъы скъолайы директор Сораты Зита. Цӕттӕ у хӕрӕндон дӕр, ис дзы хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ацы ифтонгарз у дон фыцынӕн. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ кусджытӕ бирӕтӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтой, ай цӕмӕн хъӕуы. Фӕлӕ нырма рӕстӕг ис, хӕринаггӕнджытӕ ныридӕгӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕныны инструкцитӕ лыстӕггай ахуыр кӕнынц. Хӕрӕндоны раз дыууӕ дарӕсӕфснайӕны. Иу кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн, иннӕ хистӕртӕн. Спортивон залтӕ дӕр дыууӕ сты. Егъаудӕр фыццӕгӕм уӕладзыджы, къаддӕр хореографийӕн дыккаг уӕладзыджы. Ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ дӕр сӕвӕрдтой, ис дзы медицинон кабинеттӕ ӕмӕ чиныгдӕттӕ. Цӕттӕ у актон зал дӕр. Ам къултыл ис сӕрмагонд уӕлцъар, цӕмӕй концерты рӕстӕг мыртӕ раст зӕлой. Саив кодтой скъолайы алыварс дӕр, ахсы 2.5 гектары. Ис дзы футболӕй хъазынӕн фӕз ӕмӕ згъорынмӕ фӕндӕгтӕ, сӕхи дзы фӕлвардзысты хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Скъолайы ис 550 сывӕллонӕн бынат. Ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй цӕуы ахуырмӕ исӕн кампани. Ахуыргӕнджыты штат у цӕттӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, мӕнӕ бирӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты гӕххӕттӕ хӕссынц. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕстдӕр ацы микрорайоны ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ ам хӕстӕг цы хъӕутӕ и, уыдонӕй дӕр. Мӕн сӕ тынг ӕхсызгонӕй исӕм. Гӕххӕттӕ куы рбахӕссынц, уӕд нын радзурынц, ацы скъоламӕ уже рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕнӕ сӕхӕдӕг цыппӕрӕм скъолайы куы ахуыр кодтой, уӕд ерынмӕ. Мӕ сӕм уый тынг ӕхсызгон хабар у. Скъола сарӕзтой национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Фыццаг дзӕнгӕрӕг дзы азӕлдзӕн сентябры. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы пейзажтӕ, ирд натюрморттӕ ӕмӕ куклатӕ нывгӕнджыты цӕдисы байгом ӕртыккӕгӕм ӕрвылазон равдыст «Арт Владикавказ». 70 нывгӕнӕджы дзы равӕрдтой сӕ куыстытӕ ӕдӕппӕтӕй 200 нывы. Нывкӕнынад, графикӕ ӕмӕ декоративон ӕрмдӕсныйады аивад. Экспозици фенӕн уыдзӕн сентябры онг. Ам ис бирӕ рӕсугъд куыстытӕ, бирӕ аив куыстытӕ, курдиатджын нывгӕнджыты, номдзыд нывгӕнджытӕ, кӕцыты алчидӕр зоны Челӕхсаты Магрез, Джыккайты Мурат, Хъаныхъуаты Алик. Бирӕ чидӕртӕ афтӕ сӕ куы банымайай, уӕд алчидӕр сӕ ном зоны. Мӕ адӕм ардӕм куы рбацӕуой, уӕд ӕвӕццӕгӕн алчидӕр ссардзӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ ныв ӕмӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нывгӕнӕгимӕ баныхас кӕной. Уый размӕ кӕны нӕ аивад, нӕ курдиат ӕмӕ мах дӕр нӕ бон цы уый кӕнӕм. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.